Hyperion par Mihai Eminescu. Il était une fois, jadis, il y a longtemps, une fille des rois, des plus grands rois, une fille comme le printemps. Elle était seule à ses parents, et belle parmi les belles, comme la Vierge parmi les saintes, la lune sur le ciel. Dans l'ombre imposante des voûtes, elle marche lentement vers la fenêtre où toujours Hyperion attend. Elle regarde comment il brille dans la hauteur lointaine, sur le chemin toujours mouvant, des vaisseaux noirs y mènent. Aujourd'hui vu, demain revu, et le désir se lie. Hyperion aussi, il tombe amoureux de la fille. La tête aux mains, elle rêve et rêve, et agrandit sa peine. Ainsi, rêvant toujours de lui, sa tête, son âme sont pleines. Et le voilà comme il sentit, dans toutes les nuits de fête, vers l'ombre du château brumeux, quand elle va lui paraître. Et pas à pas, en la suivant, dans la chambre il glisse, de ses reflets froids et glacés, une fine toile se tisse. Et quand la nuit, le doux sommeil, embrasse la rosière, il lui caresse les belles mains, il baisse ses paupières. Et du miroir une étincelle sur son corps s'éparpille, sur ses grands yeux tout frémissant, sur son visage de fille. Elle le contemple en souriant dans le miroir et tremble, quand il la suit dans tous ses rêves, leurs âmes sont ensemble. Elle lui parle dans le sommeil, soupire de sa peine. Oh, le Seigneur de tous mes nuits, il est si loin qu'il vienne. Descends vers moi, Hyperion, sur tes rayons qui brillent. Viens dans mon cœur, viens dans mon âme, viens éclairer ma vie. Il l'écoutait tout en tremblant et son éclat s'allonge. Puis comme un grand éclair s'élance et dans la mer il plonge. Dans l'eau où il était tombé, des tourbillons immergent et des abîmes inconnus. Un beau jeune homme émerge. Dans un instant, il est déjà au seuil de la fenêtre. Un sceptre main et doucement, dans la chambre, il pénètre. Il était comme un voïvode et ses cheveux le rôlent. Un blême linceau tout déroulé lui couvre les épaules. Et l'ombre du visage livide est pâle comme la cire. Un mort superbe, aux yeux vivants qui ne savent que luire. À ton appel, j'ai répondu et j'ai quitté ma sphère. Ma mère est la voûte du ciel et l'océan, mon père. Pour que je vienne auprès de toi et de ta voix profonde, j'ai descendu du ciel serein et j'ai naqué des ondes. Oh, viens, trésor, laisse ce monde pour que tu sois la mienne. Je suis Hyperion et toi, tu seras ma reine. Viens avec moi, tous mes palais seront ma belle à toi. L'être tout de l'océan vont écouter ta voix. Oh, tu es beau, comme dans les rêves les anges me hantaient. Mais sur la voie que tu me frayes, je ne viendrai jamais. Tu n'es pour moi qu'un étranger qui sans vivre sentille. Je suis vivante, tu es mort, tes yeux me pétrifient. Les jours s'en vont, les nuits aussi, Hyperion revient. Lui sont toujours sur le ciel noir de ses rayons sereins. Pendant la nuit, dans le sommeil, elle rêve et se rappelle son beau Seigneur et sans vouloir, de tout son cœur l'appelle. Descends vers moi, Hyperion, sur tes rails qui scintillent. Viens dans mon cœur, viens dans mon âme, viens éclairer ma vie. Lui, dans le ciel, un temps commence à s'étendre de peine, et là où il a disparu, tournoie la voûte sereine. Dans l'air, des flammes rouges s'envolent, pareil aux météores, et des abîmes du chaos, un beau visage prend corps. Sur les cheveux noirs comme la nuit, sa couronne est brûlante. Il plane, environné des flammes énormes et puissantes. De son linceau sortent comme des ailes ses mains monumentales. Il vient pensif et désolé et son visage est pâle. Ses yeux miraculeux et grands ont une lumière funèbre, comme deux passions détruisantes et pleines de ténèbres. À ton appel, j'ai répondu
et j'ai quitté ma sphère. Mon père est le soleil du jour et la nuit est ma mère. Oh, viens, trésor, laisse ce monde pour que tu sois la mienne. Je suis Hyperion et toi, toi, tu seras ma reine. Oh, viens dans tes cheveux dorés, serrons des étincelles et parmi les étoiles du ciel, tu surgiras plus belle. Oh, tu es beau, comme dans les rêves. Les anges me hantaient, mais sur la voie que tu me frayes, je ne viendrai jamais. Me brûle ton amour cruel. Je sens mes forces nulles, tes yeux profonds me font souffrir, et ton regard me brûle. Comment veux-tu que je descende? Tu ne comprends, ma belle, que moi je suis immortelle, et toi, tu es mortelle. Mes mots, je ne les cherche pas. J'ignore d'où les prendre. Bien que tu parles clairement, je ne saurais comprendre. Mais si tu veux que je me prenne, que je me donne à toi, alors viens sur la terre, ici, et sois mortel, comme moi. Pour un baiser, tu me demandes même l'immortalité. Mais je veux que tu saches ainsi combien je peux t'aimer. Je vais renaître du péché, changeant ma foi, ô reine. À l'éternel qui qu'on enchaîne, je veux que me déchaîne. Et il s'en va. De cette fille, il veut gagner l'amour. Il a quitté sa place céleste pour bien des nuits et jours. Mais cependant, lui, Cataline, tendre et russe garçon, qui au festin et au banquet fait l'office des chansons, une page qui porte pas à pas des traînes gracieux, un fond sans feu ni lieu bâtard, mais aux yeux audacieux, au jus de rose qu'il lui donne. Une innocente mine, il se faufile et furtif, il l'orne, Cataline. Mais quelle est belle, drôle de fille, splendide, sans pareil. Et te voilà, mon Cataline, il faut que tu essayes. Et en passant, il l'embrassa dans un petit coin fébrile. Mais qu'est-ce que tu veux, Cataline? Va-t'en, laisse-moi tranquille. Ce que je veux, je voudrais bien baiser une fois tes joues. Que tu sois gay, que tu me donnes un seul baiser, c'est tout. Je ne sais pas ce que tu veux. Donne-moi la paix, me laisse, Hyperion est dans mon cœur et dans les rêves sans cesse. Tu ne sais pas. Je vais t'aider. Ce n'est pas grande science. Il ne faut que si peu de calme et si peu de patience. Comme le chasseur prend les oiseaux dans ses pièges de chasse, moi je vais t'embrasser tout doux. Et toi, que tu m'embrasses, et que tes yeux restent immobiles, me regardant sans cesse. Et si je te prends dans mes bras, toi, sur tes pointes dresses, quand mon visage va se pencher sur le tien qui sourit, qu'on se regarde infiniment, sans cesse, toute la vie. Et pour connaître mieux l'amour et entrer dans ses grâces, quand je t'embrasserai alors, il faut que tu m'embrasses. Elle écoutait le beau garçon, amuse et confuse. Elle le refuse en acceptant et acceptant refuse. Et puis lui dit, il y a longtemps qu'on a grandi ensemble, je sais que tu es babillard et que tu me ressembles. Mais moi j'ai vu Hyperion surgissant du silence, auréolant de son éclat les solitudes immenses. Je baise les yeux parce que je pleure mon ennui, quand tous les flots de l'océan s'en vont au loin vers lui. Sentir son amour profond ne pouvant pas s'éteindre, mais il s'éloigne de plus en plus, je ne peux pas l'atteindre. Seuls ses rails glacés parviennent de son monde, mais moi je l'aimerai toujours, toujours, il restera au loin. C'est pour cela que mes journées sont tristes et désertes, mais en échange, le charme des nuits m'émeut, me déconcerte. Pauvre fillette, viens avec moi, lui dit-il d'une voix basse. On va s'enfuir, gagner le monde, et l'on perdra nos traces. Car tous les deux nous serons sages et plus gais que jamais. Tu oublieras bien tes parents, tu oublieras rêver.
Hyperion s'en va, ses ailes grandissent énormément, et des milliers d'années passées autant que des moments. Un ciel d'étoiles au-dessus, en dessus, ciel d'étoiles, il vole un éclair continu qui dans le ciel fait voile. Et les abîmes du chaos, lui, un éclair qui erre, il voit comme dans le premier jour, jaillissant des lumières. Elles jaillissant et l'entourant comme un océan limpide, il vole, spectre amoureux, jusqu'aux abîmes du vide. Quand il arrive au bord des bords, aux confins des confins, là où le temps veut prendre corps, veut naître, mais en vain. Il n'y a rien, quand même il y en a. Un désir infini, un gouffre énorme, sans fin pareil à l'éternel oubli. Oh, bon Seigneur, je veux quitter l'éternité profonde et que tu sois toujours loué partout dans tout le monde. Demande-moi, Seigneur, tout prie, pour que tu changes mon sort, car dans tes mains, ô Tout-Puissant, sont la vie et la mort. Enlève-moi le nimbe de feu, l'éternité me cure, et en échange que tu me donnes une heure d'amour, une heure. Seigneur, du chaos j'ai surgi, je veux que j'y revienne, et du repos je suis parti. Je veux qu'il me reprenne. Hyperion, maître des cieux et des hauteurs sérènes, tu me demandes des merveilles sans nom ni sens ni veine. Tu veux que tu deviennes un homme, être comme tous les êtres. Mais si les hommes jamais périssent, c'est qu'ils vont réapparaître. Ils ne font que bâtir en vain des idéals sans cesse, des flots qui meurent dans l'océan et dans l'océan renaissent. Ils sont esclaves du hasard et des malheurs du sort. Nous sommes au-dessus de l'espace, du temps et de la mort. Les jours s'en vont, des jours viendront, ils meurent pour renaître. Si le soleil s'éteint jamais, un jour va paraître. Pour tous les êtres périssables, la mort c'est l'avenir. Les gens ne meurent que pour naître, ne naissent que pour mourir. Mais toi, Hyperion, tu resteras sans cesse. Demande-moi tout ce que tu veux. Veux-tu de la sagesse? Veux-tu revoir l'union première, refaire l'univers, jeter le monde dans les forêts, les îles dans la mer? Veux-tu donner des preuves de force? Veux-tu régner, conduire? Je peux t'offrir la terre entière pour qu'elle soit ton empire. Je t'offre tous les cieux, les eaux, tout l'univers visible. Je t'offrirai armée, vaisseau. La mort, c'est impossible. Et puis, pourquoi veux-tu mourir? Tourne les yeux, va-t'en vers cette terre mesquine ville pour voir ce qui t'attend. Hyperion reprend sa place dans les célestes sphères et comme jadis, il commence à répandre sa lumière. Le coucher du soleil prend fin, tombait la nuit de rêve et dans le calme des eaux tremblantes, la lune au loin s'élève. Elle sentit et ses rayons éclairent le tilleul sur un sentier dans la forêt, les amoureux sont seuls. Oh, bien-aimée, laisse-moi la tête se coucher sur ton sein. Regarde-moi avec douceur, rends-moi tes yeux sereins. Pénètre dans tous mes pensées, enlève-moi l'émotion. Reprends le silence éternel sur cette nuit de passion. Reste muette, penchée sur moi, et ma douleur achève. Car tu es mon premier amour, tu es mon dernier rêve. Hyperion voyait du ciel sur leur visage la grâce, à peine l'a-t-il embrassée, et voilà qu'elle l'embrasse. Les fleurs du parfumé scintillent et tombent dans la nuit sur les cheveux des amoureux comme une douce pluie. Elle, ravie de son amour, lève les yeux, le voit, lui parle et tous ses désirs se mêlent dans sa voix. Descends vers moi, Hyperion. Sur tes rayons qui scintillent, viens dans mon âme, dans mon bonheur, viens éclairer ma vie. Sur les forêts, sur les tilleuls, il tremble de nouveau, lui roi des solitudes des mers et des errantes œufs. Mais sans plonger comme autrefois, des yeux lui fait escorte, un autre moi, visage de glace, pour toi, si peu importe. Dans votre vie sans horizon, trop de hasard se mêle. Dans l'univers à moi, je reste glacial.
et immortelle.